fi wedi cyffroi yn lan am y sialens heddi, Leia. Ti'n gwybod beth ni'n neud? Ydw. Wel, ni yn Gyfyrddin, twel, a fan hyn fi'n byw, a mae'n anodd iawn cadw cyfrinach mewn tref fach fel hon. Di hynna'n mynd deg iawn. Ti di bod yn ymarfer felly? Achos twyllo dy peth felly? Na, paid â becso, fydden ni byth yn twyllo. Ond fi wedi dod â ffrind bach, falle neith e rhoi cliw i ti am beth yw'r sialens. Alfie! Da ni'n ei sialens efo cwn. Odyn! O, dwi'n caru cwn. Alfie! Alfie! Ti dyma? Alfie! O, Alfie! Dyma Dylan, perchenog boutique Cwtchaci yng Nghaerfyrddin, sydd yn pampro ar 3 cwn nes ei bod yn teimlo fel ser ffil. Mae Dylan wedi ennill sawl gwobr, ac heddiw mae o am ddysgu ni sut i bampro cwn i safon uchel. Croeso Owen a Leia fan hyn i Cwtchaci yn Gyfyrddin. Sialens heddi yw i olchi a sychu a brwsio mas 2 pwdl, a wedyn trymo lan. Ond peidiwch poeni, mae 'da ni cwn ffug fan hyn i chi i trymo lan heddi. A dyma Darcy a Bijou, miniature poodles. Byddwch chi'n cael un ar un. Helo! Yn gynta, newn ni brwsio nhw mas. Na gyd i fi moyn chi wneud, o rhan diogelwch, i wastad cadw un llaw ar y ci, a i beido cymryd llygad bant. So, just mynd ar brwsh, bydd brwsh yr un gyda chi. Chi'n mynd i brwsio trwyddo'r got i drial cael bob knot mas. So, gyda'r gos wedyn, lle chi'n gweld mae pom-poms ar y cwn. So, pam chi'n brwsio, wneud e bob ffordd. So, brwsio lawr, brwsio lan, nôl am lan. Iawn? Hapus? Barod i fynd? Reit. Helo, Darcy. Fi fi sbeicio dy wallt i lan, just fel i fi wneud. O, bore. Fel un fi'n neud esmo. Gyda sgrafell fel un. Ar rhan y glist, so rhoi llaw o dano. Okay. Fis bawd ar y top. Iawn. A wedyn brwsio lawr. Bijou! Hei! Dal i dal ti'n edrych. Mae dy wallt newydd wedi brwsio. Fi'n mynd i gadw hwn. Yn chip bach na, yn max. O, dwi mor hapus. Wel, Darcy a Bijou fi'n credu chi'n edrych yn ffab yn barod, ond... Ie, mae'n amser am bach. Reit, ni barod i olchi nhw nawr. Mae rhaid fod yn falus hefyd tra bod ti'n golchi. Ti ddim yn sgwrto'r dŵr yn syth mewn i'r llyged. Iawn. Hefyd, dim sgwrto'r dŵr lan y trwyn. Iawn. Okay. Peth gorau fyddi ti'n neud, pam ti'n golchi, i fynd gyda'r pen yr shower, i wneud siŵr bod ti'n cadw fe'n agos i'r corff, achos wneud ddim hal ofan ar y ci. Iawn. So, a hefyd, bydd ti'n cadw'n fwy sych. Iawn. Pam ti'n barod, Leia? Bant y ti? Amdani, Bijou. Reit, tap ymlaen. O. Fel a. Chdi. So, just glychu. Glychu'r corff i gyd gyntaf. Corff i gyd. A wedyn sebon mewn wedyn. O, mae hyn yn hyfryd. Ti'n joio, Bijou? Hyn yn neis. Bijou. Na fe, Leia, ti nawr yn barod i rhoi siampw dros Bijou. Tap i ffwr. Mae Bijou yn lyd. Tap. So, dwi'n defnyddio hwn i gyd. Ie. Sgwarta fe drosto fe i gyd. Iawn. A rwbo fe mewn nes bod digon o bubbles da ti. Bijou. Dim fi sy'n cael cawod yma, chdi. Aros di'n llonydd wan. Okay. Dwi wedi gorffan rhoi shower i Bijou. Dwi'n ysdi fwynhau hwnna? Do, Bijou? Wel, i glan ti. I glan is ti wan. Reit, mae'n amser rhoi bath i Darcy. Mewn ni.
Reit de. Cadw llygad ar y tymerydd achos mae fe'n gallu mynd nôl ymlaen bob un e hyn. Maen nhw wastad yn gweithio chi mewn siop trin gwallt. Tymerodd yn oce i chi? Ond fi ffili gofyn i ti, Darcy, os ydw e'n oce. Ond fi siŵr wneud i adael fi wybod os nag yw e. Na, siŵr bod ti'n cadw pen yr cawod yn agos i'r corff. Mae gyrfa i fi fan hyn. Os na ti'n siapo lan, fi ddim gyrfa o gwbl. Good boy, ti'n gwybod sy'n ma'n neud e. Ti'n gwybod beth ti'n neud. Ydy hwnna'n blasu neis? Yna'n blasu neis? Mae hwn bach fel amser ti'n rhoi sos coch a mustard ar hot dog. Chi'n meddwl? Oh, yeah! Rinse. Cadw llygad ar y gres, ie? OK. Oes mop dy ti, Dylan? O, ysgyd i sychu lan. Fi'n credu mae Darcy wedi rinso. Be ti'n weud, Dylan? Mae'n edrych fel bod e wedi i fi. Ie? Gwni te. O, ti yn edrych yn wych. Alle ti fod ar y teledu? Peth da, achos mi wyt ti. Mae Darcy a Bijou yn sgleinio, a maen nhw'n barod am y blow dry. Hyn! Na siŵr bod ti'n brwsio'r un ffordd mae'r handle yn pwynt. Fel Na ti. Ti'n watsio'n ar y wain? Cymryd tips? Da iawn, Bijou. Yeah. Cadwa'r pen yr sychwr bach yn bellach. Na ti, mae fe'n cyfro fwy ardal dy ti wedyn, ie? Welai. Oh, yeah. Oh, Darcy, ti'n edrych yn ffantastig. Siw beth i fi'n edrych? Ia. Dwi'n meddwl bod hyn yn mynd i gymryd dipyn amser, felly dwch yn ôl wedyn, ie?